Той думан арнасымен біркіт қылықтығыз туындысының саукесеріне орай байқау ұйымдастырған болатын. Сайыстың шарттары оп-оңай, ал жүлдесі анау-мынауымен плазмалық теледидар. Талаптардың барлығын орындап, мына үш бүлдіршін жеңімпаз атанды. Сол теледидардың жеңімпаздары келіп отыр. Мінекей сіздердің теледидарларыңыз, қабыл алыңыздар. Осы кішкентай бүлдіршіндердің видеосын таңдадық. Өте керемет, жақсы жасапты. Жанали, Разия, Жансая. Құттықтап қойыңыздар, шын жүректен құттықтаймыз. Балалар арнаға үлкен отбасымен келген. Осы конкурсқа қатысып, жеңімпаз атанғанымызға өте қуаныштымыз. Менің балаларым өз өнерлерін көрсетті. Клипті жақсы шықты деп ойлаймыз бейне баянымыз. Жалпы қылықтығыз клипі бізге қатты ұнады. Айта кетейік, той думан ұйымдастырған кез келген байқау шынайы. Енді көрдіңіздер ғой, құрметті халайық, бәрі шынайы түрде. Сіз мен танисыз ба? Танымайсыз? Иә. Сендер мен білесіңдер ма? Иә. Көршім десеш, сіз біздің көршімізсіз ғой. Жоқ, қайда тұрасыңдар? Қайда тұрасың? Ақсай 4-те 102-ші үйде. Жарайды, аға. Пәтерді айтпай қой, а? Айтпай теледидарды біреу ұрлап алып кетер тағыды. Жарай ма? Ал құтты болсын жеңістерің, осындай видео түсіре беріңдер, және той думан арнасын көріп тамашалай беріңіздер. Рахмет сіздерге. Ендеше біз жеңімпаздарды құттықтаймыз.